Dambu ɲa no kun maxa Makka, xabila ni ɲa no kun maxa Makka. I ga da remu be ni toxono, i ga da kismaru be ni toxono, i ga da xabila su toxo, kore su toxo du falle. Tangandano ŋi koronŋa. Protecteur ni ŋi maxa. I ke xa kore ke be ga toxi falle no. Moxo su nti ke maxa, parce que ke fati non xabila yi mesere fati ke. Donc, i xa ga da moxo be simma pour Makkanko na maxa jofe i korenŋa. Ken ni ya, bon, i xa na moxo yogo dabari, hari kacce nga toxi dina xamu ko. I ma dabari nanti yirta di bakka dina ŋa de. Abadan. I ma dabari nanti duŋe ti kafiraxu ŋa de. Abadan. I ri dabari ti ke. Pour i xa kore ke be ga no ŋa, kore ke na kisi. Ay, Allah faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. أما إنه قد صدقكم. Mbre say bani mobe, yogoni do kafani ŋa sikki. Kumprento ɲa ɲa kota, digame ŋa na ɲemene ta fare na ti da xala xanne magay. A fare ni say bani pata, fagar tungu ɲa kon xala. Parce que hadama remme, an ga na jarabi, an ga na jarabi yen ko bane. A fata mana no ɲayi. Garen bane a burani. Xatib bun Abi Balta a ga xiratay. A ga di gollen cababun ko fumbe ga siga ga dabari ke ɲa ni digame ke joppali ŋa ti. Lampunto ŋo ɲaŋana ɲarono xo ŋa Allah dawa noxondi, wala ɲi dawa ndawni katallahi. Xi lampunta ko ke wure feti nanti limanan ka xu lampunta xu ɲa. Nanti kafira xu talla wala fare wala nafaxa xu. Mais waxati ni ɲogoni, hadamare ma xu lampunta xu ɲaŋana seren kitana. Xo Xatib bun Abi Balta a ke dan ke moxo kundu. Na fare ngundo nin cu safale taranga. Ni wara katta Qurayshi ga ko ŋa. Ken xara ɲi yonki gebe bagande muslimo ku noxondi. A ken xa yimme tewe Badriya. I ga na tanda Badri tewa na ŋa bana na ti musira ɲani ke. Bawo ke mo sikki sere be sigi wujune sere kane. Lampunten to kun noxondi. Umaru ga sikki. Radiyallahu ta'ala anhu. A ti Allah fare na ŋa, دعني يا رسول الله أقطع، أضرب عنق هذا المنافق. Annabi ke munafiqi baginda na xanna xanne bagay. Faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, إنه قد شهد بدرا. A ti ke, a ti Umar a ta tewe Badr. وما يدريك لعل الله اطلع على من شهد بدرا فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. Umar a ta nta tu. Peut-être ma Badri tewano. A na ɲi Allah tabaraka wa taala yimme andi wara. Fofo ga liŋi na dabari. A yampi maxa duguta yampani maxa. Yo, Allah fare ma duŋe ku ŋa na mungu a danŋa dankin kotay. ولهذا muslimun xirsu, wa muslimin xirsu, haru gana tum, o gon, o haru ku, o ni ɲoko a kamma. Xirinda no be ni ga xirindini katta Allah tabaraka wa taala. Lampuyen ni hadamaren ma ko ɲa. Lampuyen ŋa hadamaren mun kita. Lampuyen ŋa na hadamaren mun kita. Labudda daiman kiten na maxa ɲaŋa kamma kafira xu kite do munafiqa xu kite. Kiten na ɲa ta na ta hadamaren ma xu lampuye ɲa. Yo. Fillandi, sere be ga na ɲi kota be ga di yonki, kota yogo ga di yonki mu mangutu na kini Allah. Kota tana ga na ri a ga na lampo maxa munga dan kota ke be a ga di yonki ke mu mangutu a ga kini Allah. Ko Allah fare ga ke be dabari sallallahu alaihi wasallam sasa. C'est vrai que ke ga golle be dabari wacca wona ke ɲa xilli al khiyanatul uzma. La haute trahison, parce que sere be ga da sere kure mu mancu détail lo lettre no kona xay katan konnunga. Ken na fo garawu ke ɲa bu. Faren ŋa kita kota nan ti na kari be su wa ken pamu. Xa fare mu munga danŋa kota tanay kota kebe. Be su ya tuna daga sigi Makkankon kana kota. Sella ŋa na yille, an birante ŋa na ri Madina, a ɲi metini a maduda taguwa. Donc, sere be ni ga sigi ken kota, i malla ga yide ɲani danŋa, a kura fare danŋa na ti kun kama ni rante ɲana munafiqini. Donc, a ɲana ta jarabi yande kita, a ɲana ta hadamaren ma ku ɲanda bate. Allah xala kabande ti ken palle na la abandi muslimo ku danŋa. Nanti, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Sere be ni ga ni xonno ɲa, xa xonno ɲa ga ni, xa maxa kuɲa du danŋa. Tara lemmo, bisa lemmo, تلقون إليهم بالمودة, xa ga xanuyen kacce mberini ya, xo Xatib ga ke be. I xa kafira ku talla, i jay kafira ti, xa, i kafira ku ti tonŋu ke be ga katta xay. وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم. I na fare xata, i na xa yimmeni xata. Na famu nanti do mane batten ŋa xa ga tonŋundi talla, أن تؤمنوا بالله ربكم. Xa maxa ken de. Illa ga na ɲi xa ga bogu jihadu ɲa Alla kille, xa ga daga Madina. Xa ga daga Alla kille mu, Alla sago murunde ɲa danŋa. Xa maxa kun dabari. To ken palle fare ŋa alayhi salatu wassalam a bogu. A bogu. Ke masala ŋe kundu ke xisa kundu sasa. Be o ga ti nanga Ghazwatul Fath al-Kubra. Bimana, al-A'zam. Fathu xore xore. Alla ga da fathu xore be ɲa annabi ɲimmen danŋa. Kure a to xadi, a masala ŋe ŋa ni ke yi. Il faut na ke terin kasirin. Bawoni annabi alayhi salatu wassalam, xoyinga kunga na moxo kebe, a ga kinne kebe kamma kundu wacca, Makka faytelle wuti bakka Makkankon kittenga ke kille yati. Faren do kure ɲambante. Kembere o wa sunxaso naxanenga. Jeri dunken curi me ɲi Madina, sahiben cu préparé. Sunxaso naxane. Annabi ɲimme jambande, sallallahu alayhi wa sallam. A da Abdullah ibn Umm Maktum wutu, a ga ro Madina yimmenga. A kota annabi alayhi salatu wassalam, 10000 mujahid wo da batten. 10000 jihadu ngume. Jihadu mutana yedo fare batten, sallallahu alayhi wa sallam. A ga kiɲe dingira be ga ti nanga al Abawa. Inda tanda al Abawa, maxa mungude. O da xibaren ko falle. Faren ma fatino ɲa. Alayhi salatu wassalam. Saxen gari, saxen da gari. Ka wunin kuɲi Madina. Yelli an kilunga masalangenga. I yillanton katta Makka dingira kebe o ga i sasa. Faren ma fata maxa ino ɲa. Faren ga kiɲeno ŋa, dingira be ga ti nanga al Abawa, a do soro filli gamuno ŋo kuma. Kunna xonnon fo xoto ɲa de. Geli, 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 a nanti kota be. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kun coro filli kuma ka fiya xanani ŋa bada. Bane ke na yimme fa bankalle me ɲani kenga. A do kenga, i su wa na kisima bane, Abdul Muttalib kisima guɲe. A ken faabana Harisu yi, Mamadu faabana Abdullah. Harisu do Abdullah faabana Abdul Muttalib ya. Abdullah yan da ken cara, Harisu da ken cara, a toxo ni Sufyan, a toxo ɲaana Abu Sufyan. Ke, i nda tanda Abu Sufyan kunŋa, Abu Sufyan ni kuna fillo. Abu Sufyan bin Harb, o sefe nda la ken kamma sir. Ke Abu Sufyan ken sere tana. Ke ni, fare ŋora i tana ndanga, awa, nta tu kunŋa ma yan xoro fare ma fare yan xore, nat fare ngidan ma nat fare xoxone ɲa. Ala kulli hal na gana ɲa mo xosu, fare pa bankalle me ɲa. Ke ni kafina xonno xoto, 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 xoto ɲa, geli silama xunnalli. A do lenkina xama. Fillandi, sara fillandi be ga kafiniya mana soro be na di ga gamu. Abdullah ibn Abi Umayya. Abdullah ibn Abi Umayya, a xane faren xonno xoto, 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 xoto yayi. Faren do ku soro filli gamu killenŋa. Yo, a di ga gamu killenŋa, alayhi salatu wassalam. A di siriti. Jaxa, ken bire xa décidé, nanti i ri ni tuubiya, i ri na Nabi sagata, i worono diina ŋa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A kontandi siri, Annabi kontandi siri. Yo, sababu gabe ken da ŋa. Aw gelle sababu ni kuy kuma, Badri kuren kota, sere be ga karaba ka fare maxa kota Badri kuren ŋa. Awa, sere fana be o ga tinandanga muslimon nan cigi katta may dina ke, muslimon do xonno nan cigi katta may dina ke noxon ŋa. Yonkin nan bogu a fina, yonkin nan bogu Alla danŋa kurun noxon ŋa. Ke, Abu Sufyana gida. Ke Abu Sufyana gida, a fina yan bona kota. Wa a ya gani Ubaydullah ibn, ke a ya gani Ubaydullah ibn Haris. Ubaydullah ibn Haris, a kota, a ken toxo beranŋa kota. Idan, Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga di wori, a ga di tirindi, i ti ori wono mulona landi na ɲa. A xa du ɲo kudu golle buren ga bende bara Annabi alayhi salatu wassalam. Annabi ti danŋa: لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. No, jiraginten ta xayi lenki. Xa gari bane, malla ga yampa xa maxa subhanahu wa ta'ala. Alla na nemandano, nemandana. Yo, dingira wala kille ke kamma ko i ga jofena, bawo no sun xason noxo ɲa. I ga tan dingira be da Al Kadid, a da wari sayibe ni ku yogoni sumen xotoy kamma. Yogoni mi ga da biren cigindi du kamma. Tampiyen maxa. Yogoni ma sorondo, ma sorongan toxo jimmullen joqiya. Yogoni na yirame ŋutu na ro jinno ko ŋa xay xay ki ga fanana duyi. Yo, nongo ko ŋa fare alayhi salatu wassalam, ala sahibi ni ku ɲamara tini sumun kutu. Ani sumun kutu. Ayi me xa a ga ra tu, nanti na toxo i ke ga sumini soro ku ga di battenŋa, i tini ayi gana fofo deberi na me deberi, a xa yi me di sumun kutu. Terende ke xoto yenda ŋa kudo na koy sayi beni ku xaramunde ɲani. I na tu nanti sume mu wajabi, awa musafir gan kay ken bane, fara mari sere beni ku ŋa la hala ke beni ku ŋa waxati ŋa, an xo xadi ga jihadu ɲana xonti. Ken killi bane ani fare ŋa kamma xadi, a do faba xoren ga mo, Al Abbas bun Abdul Muttalib a xadi korencu. E a tan tele minna. A te ɲi tele tube, i di koren curi, i ɲi tele an dina ɲa i Madina. Al Abbas bun Abdul Muttalib. Farenti ha ti yabo. A ti sasa kore ke wara kunnan kontine woni ɲi du kane Madina. Xanɲi mena ɲi le do batte. Farenda yimme yille ni do batte. Kembere jofe dingira bogati nanga Marru Zahran. Marru Zahran dingira. A ti yabo a ta danga sasa ke a ɲi mena ɲi le do batte. Wuron ga ra wara sahibe ni ɲamari. Nanti na yimbe nga ben kumu. Tara ngumu ɲogo na ti wujunu 10 yimbi la kayna kumu do gunne noxo ŋa. A wure ne presque sere suga na yimbe duran kumu. Ke mana na manne, Makkanko ŋa na ke ŋori. Gunne mu ŋa ɲana yimbe ɲa i ke ŋa. I ti ne Mamudu sa, Mamudu bane a fagani ke a di taralle mu bane a yimbe pay ke kumu. Duna i kun gunne ke mu ma, awa yimben kuma suti. Idan, farende deberti ke sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xibare ɲobe Makkanko kuma nanti Muhammadu a giri, a do jama xore do gunnen noxo ŋa, xa tengini minna, i ko Makkanko ma famu. Makkanko ma famu. I daga katta Abu Sufyan i xati. Abu Sufyan bun Harb. A do awa Budayl bun Warqa. I ti Abu Sufyan da. Eyo, xa daga laba, Annabi alayhi salatu wassalam, ŋandiye be ga maxa ga tengini karabe. Abu Sufyana, awa, a do Budayl bun Harb, Budayl bun Warqa, i giri, i daga, i jambandi. I ga murundini, i ga murundini, i ga murundini. Ni i ga, awa, faren cay be ni ntanganda nu ɲogoni walla. Yo, i ga faren cay be ntanganda nu ku, i di ga me warta tanganda nu ku, xama saxiya, i ga riti fo be, simo xo ma peut-être mi ri ti gajanŋe ɲa walla fotene ko sira ga i ri katalla faren alayhi salatu wassalam. I di ga ri katalla faren ŋa, Abu Sufyan ken ke, a korto ŋa na ken condo men noxonti. Xibare ke xora maxa buru, no ŋa ta ken xos tubi. A ro silamaxu noxonti. Yo, a ga tubi, a ga ro silamaxu noxondi, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a tala Abbas danŋa, ken bire Abbas ken xaro dina ŋa. A ta na sigindi noxu ya na kure ke wori. Abu Sufyan a ga da faren ŋa da jama ke be su ga da faren batten ŋa sallallahu alaihi wasallam. A da su wori. Yo, xa ganta kuma Abu Sufyan, a do faren cay be ŋa masalan Sa'd ibn Ubada. A ti xurjam. Ke drapeau su xa, ke yimbe su, ke jama su xa. Sa'd ibn Mu'adh xoste danŋa Abu Sufyan danŋa. A ti, wallahi, a ti Abu Sufyan, a ti ya Aba Sufyan, al yawma yawmul malhama. A ti lenki mi ana fanken ko tama. Ken da Abu Sufyan kanu siri, siri, siri. Yo, ken da Abu Sufyan kanu siri. Yo xa, digame ke ga kiɲa Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti no, a ta gar kebe ko ken pe fanqe kota fe. Fanqe kota fe. A na Omari lenkiya, ti fanqe a ta bagar kebe ko ken pe. Ken kota ɲa ta Allah subhanahu wa ta'ala gi Alkaaba ndoro no tay. Alkaaba ŋo a fetu fetene, ken kota ɲa Alkaaba ŋa xawa nan fetu fetete. Iyo, ken palle Alla faren alayhi salatu wassalam ga tinton, a ga tinton, i ga jofene. Iyo, Alla ga ɲi ga jofe ke tan ɲimme ngari alayhi salatu wassalam, a da sahabat sasa. Gangon na lo Makkan xona ko Makkan kondanŋa. Sere be ga na ro i yimme kan noxon ŋa, من دخل داره وأغلق بابه فهو آمن. I be nda ro i yimme kan noxo, an do folla ken coxo doyi, sere nta kiɲana. ومن دخل المسجد فهو آمن. I be nda ro Alkaaban kan noxo, an ga taxuno, fo nta xa kiɲana. ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. I be nda ro Abu Sufyan xa kan noxon ŋa, xa do folla ken taxa duyi no ŋa, fo nta xa kitana. Aywa, ɲa kundu ɲa keta. Yogo sere su ga keta na ro an kan noxon na taxu. Yogo ni daga Alkaaba noxon, i do folla ken taxu. Yogo ni daga Abu Sufyan ni kan noxon. Yogo ni daga xirisi xoro be ni ga jikiti, dango ŋi do faren na alayhi salatu wassalam. I do folla kun taxu. Annabi ɲimme mulli lo Alkaaba, annabi ɲimme mulli lo Makka. A ga mulli lo Makka noxon ŋa, fitina ni yogo ni ɲa kun ŋa, yogo ni kun ŋa, a ma katu tonŋono jahili gan ka xunde ɲa fase kun condo mu ŋa nan dangi fatama. Kun préféré ni sini ɲa wutu, wala ni ɲogomo ɲa wutu, bogo ay daga do duna, i daga halaki, i daga kara do duna. Diyanta, i kun ga kebe simana, ke gaccu xore, annabi dan ke ri moxo kundu Makka ya. Yo, yogo ni xawono ŋo kun ŋa, kun ŋuru, parce que kun ŋa tu nanti hari ndaro no ko Alkaaba ga fi fare ŋa ni kitani karne. Si soro ɲogo ni yo kun ŋa, kunde sugu ɲa sugu na mamro xasete, sugu kunan canqi, tumbari lemmen do yaxaren do leminen cuga sugun do dunay. Mamro toxo bure ŋa kun ŋa na xonti. Fare, kunda tu nanti fare ni kun karne. Yo, kun ŋa yogo ni wuru. Bani faren ŋa alayhi salatu wassalam kafin soro, kun ɲan kafin soro be ni. Alla faren ŋa ti kun poron joxunto ɲa. Kun poron kati do kati do kati do kati. Mo sefe ga kiɲe bane, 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 bane. Kati a do kati a do kati a do kati kun ta kentay. Kun poron joxunto ɲa ni. Kun poron joxunto ɲa ni. Hari gana daga nan daga loggi Alkaaba ri doɲa, faren de ke ɲa ko. وإن تعلقوا بأستار الكعبة. Hari da daga loggi do Alkaaba ri doniɲa. Kun poron joxunto ɲa. A gana wonda kun kito woni karniya. Awa gali kun coro ya Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. A ke ŋa di ɲa ro dina ɲa. Na lo silamaxu ŋa. Faren nan confiance. Maga kafini Qur'anin cafandano. Jibril do Qur'ani ŋa na ra ga konŋo, annabi ga konŋo soro be ni de ga safana. Wahyun cafandano. A daga maga kiɲene ke ɲa yi. Jaxa ɲa ɲana. Faren ŋa na tana no kube aye ŋa lagare ŋa gana tana alimun hakim. A ken na safa ghafurur rahim. Mana faren ŋa, alayhi salatu wassalam, a gana fo be kuŋara nan tana safa kundun ŋa, ken na daga na rafilinka. Ay laba ari yirtadi. Nan bagu dina ŋa na ɲire tele gare ti faren ŋa, nan ti faren da, nan ti soron da, ti faren ɲimmen to Qur'ani ketu. Parce que ke ɲi a gana tina alim hakim safa no kube, i gana ghafur rahim lay, a falle i gana kuŋara ŋa na ti da ŋa ti, awa, kullun jayyid, ta su sire ɲa. Ti faren na ti da ti a su sire ɲa. A xa ɲi ke ɲa daga na kamma ga sanq sanqin do duna, ga sanq sanqin do duna. Ke ɲa faren ga ti. A ken pare joxunto ɲa. U gana kita su. Haranda jongiro Alkaaba ni do ni batte mo kammi. Abu Jahl ne ɲugo ɲi kafiniya. Ikrama. Ikrama bun Abi Jahl. Safwan bun Umayya ɲi kafiniya. Habbar bun al-Aswad ɲi kafiniya. Al-Haris bun Hisham ɲi kafiniya. Zuhair bun Abi Umayya ɲi kafiniya. Ka'b bun Zuhair ɲi kafiniya. Wahshi ɲi kafiniya. Hamza karindana. Kebe ga a ken ŋa hudi kure ŋa sudo gajangi ŋame. A ken ŋa Hamza bana korosina gara Hamza daga na kari. Hindu bintu Utba. A ken be gara Hamza daga na giji membo na butem bagani na kambo a xaye. Aw kafiniya. Faren gara soro bene. Ma Abu Sufyan yaqe. Pourtant, ken bire Abu Sufyan ro dina ŋa, xala fare da yaqen toxo lo liste ŋa, liste bine noxo ŋa. Nanti ku, hari kunda daga jongi Alkaban rido ni ɲa. O ga ni kita woni karni. A do sartana ni me kunu sallama. I ma gabo siri. Ken ni Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a da Khalid ibn Walid, a da kuren kanpe, a da jama kanpe kine xo kuren nanti kun na loti debe n kara baane. Yo, janxare ni Quraysi kan ko ku jiwure xa, i xa da sima xalle mum, i da kuru lemu yogoni yetu, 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 nanti komi daga xenu do kurun ŋa, faaren ncay beni ku do, do killen ŋa, ku do mira yi décourager ndini. Awa, i do Khalid ibn Walid da fanqe deberi ma, presque 20 sere me ga kalla, ma 20 do soro naxati me ga kalla, Makkanko ku maxa. Yo, i ro, Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a wi daban kamma, awa, a wo jimbi, daba ke kamma. Faaren ga ro no Makka, a wi daban kamma, a wi setu fon kamma, a wo jimbi. Ken jimme mana ŋa ni ya tawadu'u lillahi subhanahu wa ta'ala wa shukran lahu ala hadhihi ni'ma. Yo. Duma xa yan xaye ɲa ni Alla da tabaraka wa ta'ala. Sembe ma annabi riti Makka. Alla de man da ɲa da riti. Annabi ga da sembe ke be toxo du da falle bakka. Sino ku tab segi noxo ŋa. Ken sembe ga kare ga lampu ma ga kiɲen raxe ke be ma ken di say be ni ga keri moxoy. A da duma xa yan xandi Alla da tabaraka wa ta'ala. Ma, a na jimmi ma tengen ga ɲa xoy wa taxunu wa xirxen kamma. Ken bire Usama bun Zaydi setta falle, wa set fon kamma. Juman cuxuba ɲa ni. Sunxaso 20, annabi ro Makka. Iyo, ken moxo ni annabi alayhi salatu wassalam, awa, a do Abubakar ni wo dome, ga kiɲe dingira be ga ti na Hajun mana Makka fon pal raqu kuwani. Awa Suratul Fath kamma, awa xarana, إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Awa kamma, awa xarana. Ma ga rono ka ke noxonti. Awa Suratul Fath xarana. A ro ka ke noxonti, Alkaaba ke noxonti. A yori tani ɲeri a wi setu fon kamma. A da Hajar Aswad ŋa. A da xandun cumbu, a da embrasser. Yo, dokko be ga kitten a soxen ŋa. Ken kota, Makka, Alkaaba, 360 muno wa noxon ŋa. Faren toxo dokko ŋa kitten ŋa ga muno ni ku sufana ti kitte, dokko ke. A ti ni, جاء الحق وزهق الباطل وما يبدئ الباطل وما يعيد. Tonŋun li garen bono. Garen lanta xa rini, a lanta xa joppeni joppe kurumba. An ta xa yillene sagene rini. Ken palle, munoni su ga ɲi no ŋa, a da ɲamariyen dabari da su bagandi Alkaaba ke noxo na su kara. Ken bire muno bane no, i ga da ken cigindi xo na ti Nabillahi Ismaila sura. Ni Nabillahi Ibrahima xa xallun dabari. Faren di ɲamari sallallahu alaihi wasallam, an ti na su xoso. Alla ra Alkaaban cenna kun kota fen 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 ni ke kota yayi. Munu bati fonu beni su ga ɲi no ŋa, munu bati fonu beni ga su ga ɲi no. Alla faren ni say beni ɲamari da su bagandi. Yo. Rexelamana yere katto ga dangini ke sefeyin. Wona sefa kamma i ga tan fo be danga silamini ŋa akhlaqiyuna ni no ko العفو عند المقدرة. Se ŋa na ɲa maxa kota be, an na ɲa mpa ken kota. Ken jikku xoreya, an ta ke ɲini sere lamanu noxu, an na ɲini sere xoro ɲa noxu. Kota ke be sembe ngiya, i ra ga foyi me torono sere ŋa na yappa. Bana Nabi alayhi salatu wassalam, a ga ro Alkaaba noxon ŋa, a ga duwanŋu beni duwanŋa, a ga xirindu beni xirli, a ga ɲamariyu beni kini, a ga da su dabari, a di yara kannun pilli salli, a mini bakka Jamjama jinŋa, a taxu miside ke ti. Saraŋin hadamaxu ŋa karuma. Ken bire yaxen cuyi dondono kattay. Bawna kota sere susu simmana. Makkanko kubeni ga Makka. An kinu ŋay, annabi na manne ɲana. Ani karniya ba. Ana ɲamare ɲa kini nanti na su kariba. Mana ɲana kammo. Mani xatara ba kama kayya ba. Mani ɲiɲu ɲa busuni ba. Ani kani ɲa karna ba. Ken kota yaxen cu wo dondono katta Annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. Xa ken kota Annabi ɲimme alayhi salatu wassalam. A di jikkunin cirontaxun koya ko a su ya kota. A da Makkankon gangu, يا معشر قريش. Ti Quraysinko, ما تظنون أني فاعل بكم؟ Xa ku ɲimme ni haqilu ŋa wo, lenki na manne ɲaana xayi. I ti Annabi danŋa, o ga n tu moxon be. Sere sire ɲaana ŋa, sere sire lemme ɲaana ŋa. An na xeerin baane a dabarini. I di gare ko, xire tonŋu ko, garante ŋa tonŋu ko, ŋo ke an da kori. Parce que Annabi ni sere sire ɲa, Annabi ni sere sire lemme ɲa. هذا صحيح. Lakin yimme ni gar golle be de bar Alla diina ke, gar golle be ɲa muslimon ŋa, gar tora be ro Alla ko mun kamma, geli kusino sagi dangi to do xonŋa. I kumba xawtini nanti lenki Annabi danŋa, an na xeerin baane a ɲaano. Annabi jaabi danŋa sallallahu alaihi wasallam, اذهبوا فأنتم الطلقاء. Xa daga. N da su wara. Ɲa pasu. Xa daga. ولهذا Hamziya ngumen ga ɲa sugunu a ga ti, وإذا كان القطع والوصل لله تساوى التقريب والإقصاء، وسواء عليه فيما أتاه من سواه الملام والإطراء، ولو أن انتقامه لهوى النفس لدامت قطيعة وجفاء. So Annabi ɲimme ŋa alayhi salatu wassalam, a sumbana kemma. A falle Annabi ɲimme ngira a da xutuban dabari. A da sariya silamaxun kiiti gabe ko ke xutuba noxon di. Faren dan ko ke xutuba, an xawa ke bare na ɲa masala ŋeyi. Pour na ɲille muslimaxun principe nin kurumbaxun ni soron condo mun noxon di. Muslimen ta muslime karni. Muslimen ta kalla ti kafiri kalle. Mana on ta muslime karni ti kafiri. Diina ni filli soronte me xeyene. Yaxarante, serenti yaxare yaxini na kafi baye. Serenti yaxare yaxini na kafi ma tugunay. Sere gana, sere tuhumati foyi. البينة على المدعي. An ken be gara tuhuman dabari, an ɲana dalilen cigindini. واليمين على من أنكر. Sere be gana karindi, a kaman na kuna. Yaxare baane nta kille wutu nan daga safariye, fumbe gam pungu bito sikki. Illa gana ɲaga kafina juma haraminya. Sallen ta ɲa suban callen palle. Sallen ta laxasaran callen palle. Sunkasun callen kota. Banon callen kota. Sumentiya. Yo kuna mabadi ini ɲa faren ga di ko alayhi salatu wassalam. Banan be suga kudi wacca. Ari ɲa masala fiqhiyya ɲa yi. Fiqha masayila ɲa. Na liro kitabu noxondi, na liro mazhabeni noxonŋa, waxatini ɲogoni yimme, i na ɲa me soxindi yimmo. Masalan, faren ti si yaxare ma xawa, an nan tere, bito sikki tere ndeme, an dan jum harami ganta dome. Wacca, yaxarunŋa gilli, i na daga hijaju, i na daga hiji. Kinen ta di battenŋa, faben ta di battenŋa, gida ɲugon ta di battenŋa. Kenna hata ji xaranŋe tuwano maxa. A na rigindindi ti soxiye i duru naxa. Sere be ni ga kiten taxasini ti kare yi muɲa. Kunna ti a waxatinŋa saxiron to gunninŋa. Gillo gille tarixu ga ɲi mere mugu Arabu ku gunnu noxoni nga noxo be. Kille maxa saxe ŋayi. Kenŋa xati jahili ganka xumatu. Yaxare bane gunne noxo, anta kisini xennanoŋa. Yaxare bane terende nan daga har debeya, anta seretu serentantuno, a na loxo anga kisini xennano. Hari gama xenanga ta ɲaxaraxu ke, i na xenanga ti fumbe ga maxa, yambanponu do kuntana i ni busanga. Idan, kenne ke, wacca madama yaxare lagarono jama noxonŋa, jama be xirsunŋay, jama be muslimaxun xirsu ɲaga noxonŋa, duntenŋaxu ɲaga noxonŋa, i na yaxarun duran organiser, i na yugun duran organiser, xa gana daga noxu su yaxarun di duran ŋuy no kunnaɲa, yugun di duran ŋuy.